Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho cov kwv tij sawv daws yom. Hnub no kuv Hmoob Phua Cua yom, yuav rov qab los review peb yam kav hlau rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws tau saib yom. Kuv yuav los review ib rab mus rau ib rab yom. Rab no nws yog M5 na yom, los yog M4 na yom. Rab no M4 2026 na yom, vau xeb phav na, nej saib yom, 2026 vau xeb phav na. Kuv nyuam qhuav pab koj tau tshiab xwb, kuv tsis tau xuj cua li yom, tsis tau xuj cua li, kuv yuav muab review me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau saib tag ces seb tus twg yuav li cas no los kuv mam li muab kho dua yom. Rab no nws yog M4 2026 yog Thaib no, nws phab tau ib yam nkaus, koj nyem lub pum no ces nws yeej phab tau na yom. Lub theem no ces nws yog theem alu na yom, theem alu 0.5 tag nrho yom, peb lub no 0.5 tag nrho. Lub koob no yog koob mab qhoj na yom, koob mab qhoj. Nej saib kuv review ib qho dhau ib qho nej thiaj paub tias sib txawv li cas thiab thaum nej xav tau rab twg ces nej khep kiag cov rab ntawd xa kiag rau kuv tias kuv xav tau rab no nqi li cas ces kuv nrog nej sib tham yom, nqi tau li cas los kuv nqi tau rau nej yom. Ho yog nej mus comment kuv hauv kuv tshooj YouTube no xwb no ces nws ntau ntau na yom, nws ntau ntau ces kuv yuav teb tsis yeej rau nej yom, kuv tsis pom qab los teb rau nej. Thiab qhov ntxiv yom, tshooj no kuv nyuam qhuav xaab tshiab tshiab yom, nws yog kuv tshooj Hmoob Phom Cua tas los ntawd muaj me ntsis npa has yom, ces kuv ho qhaub tsis tau yom, nkag tsis tau lawm ces kuv thiaj xaab tshooj no ces sawv daws ho los tiv tam saib kuv tshooj no na yom. Tshooj no kuv yuav muaj khoom tshiab tshiab los yog tias muaj khoom li cas kuv yuav update tshiab tshiab rau peb sawv daws tau saib na yom. Lub tshooj no kuj yog lub plaub hlis ntuj thiab yom, kuj yog tab tom lub peb hlis ntuj yom, yuav mus rau lub plaub hlis ntuj, tab tom yog lub caij yuav mus tua nas noj txiv nyab ne yom. Leej twg ho tsis tau muaj no los ho maj maj ne yom, maj maj kuv muaj khoom yuav xa rau nej raws li nej lub siab nyiam yom. Thiab tsis hais nej nyob deb nyob ze nyob qhov twg los kuv xam maj yuav xa tau rau nej, kev pem thav tau rau nej na yom. Kwv tij Hmoob ib yam tham lus sib nkag siab ces kuv hab pab kas rau nej tias khoom yuav tsum txog nej tes kuv thiaj li yuav nej nyiaj nyiaj yom. Qhov no ces kuv xav nej nas me ntsis rau nej ntawd yom. Rab no ces yog M5, kav no yog kav 50 xees na yom, kav 50 xees kaum, nws yog cov yim kiaus na yom, M8 na. Kep xiam no yog kep xiam cem them na yom. Koob no nws yog lub koob maj qhuaj yom, nws yog lub koob maj qhuaj yom, kuv yuav muab kiag rau peb saib zoo tias nws zoo li cas yom. Koob maj qhuaj, khab naj koob nws yog 3 lub 9 khun rau 40 yom. Ua ntsos thiab yom. Lub koob no nws sib heev na, sib thiab pom tseeb heev, nws yuav zoo dua cov koob Discovery lawm yom. Tam sim no nws los cov koob tshiab lawm, koob Discovery mas me ntsis khwj yom, thiab nws len me ntsis me, pom tsis tshua tseeb pes tsawg yom. Rab no las khas khob xwb yom, kuv yuav them cov no yom, them kab ces thiab thaam xab kuaj rau ib kab mos txwv no muaj yom, thiab xuj xob phom nyob pem no, koob xuj kuv them cov koob xuj zoo heev na yom, cov no ib lub yog 750 yom, leej twg tau cov koob xuj no mus xuj lub tshooj no kuv them yom, leej twg yuav ces kuv yeej them cov koob xuj zoo zoo no rau xwb yom, ces yeej yog xuj li tshaj plaws na yom, kuv yuav tau cov no los kim heev yom, tab sis kuv them ua las khas qub xwb yom. Toj los mus na yom, rab no K2 na yom, K2, rab no yog K2, 2026 ib yam nkaus na yom, 2026 ib yam nkaus, xuj tua kuj tsis txawv 2025 yom. Zoo nkauj ne, leej twg xom cai kuj maj maj yom. Koob kuj koob maj qhuaj muaj fais tua lub sij hawm yuav tsaus ntuj ib yam nkaus yom. Leej twg xom cai kuj nug tau yom, thaam kuj thaam alu yom, 0.5 L yom, kav ib yam nkaus, kav cov 50 xees yim kiaus yom. Rab no yog K2, las khas kuj, kuv ceeb las khas kiag yom, las khas no yog 6 lab tawm yom, 6 lab tawm yuav mus rau 7 lab na, rab no yog 7 lab tawm yom. Leej twg xom cai li cas rau los hu tuaj yom, khep cov xa kiag tuaj tias kuv yuav rab no los yog kuv xom cai rab no yom. Nws xuj tua yom, ib co nej kuj paub tias nws zoo li cas, K2 M5 sib txawv li cas na, nej saib xuj tua nws yuav txawv me ntsis, rab no ua ntseej txawv, rab no ua ntseej txawv yom, thiab nws xuj tua nws yuav txiav yom, nws yuav ua vau txiav li no. Xuj no tawm ua ntej yom, ces xuj no nws pheej yig zog ces thaj los ces yog xuj no yom, xuj no ces ho kis zog xuj no thiab no yom, ces koj ntsia ob lub no ces vau txiav. Ces toj los mus yom, toj los mus ces rab no thiaj tactical ces thaj los ntawm rab K2 no yom, nej ces nej saib os. Rab no ces nws xuj tua nws yuav tsis muaj qhov txiav, nws tsis muaj qhov txiav, nws yuav too kiag xwb yom, xub tuaj yuav too kiag xwb ces lub vau nyob puag pem no xwb. Xub no ces ho txawv kiag lawm no yom. Xub no lawv hu tactical los yog tactical na yom. Rab no nws yuav kim zog yom, rab no yog 8 lab tawm lawm yom, rab no yuav kim zog thiab ib nyuag sib zog yom, koj saib los kuj zoo nkauj zog, ntxim khov zog yom. Tab sis hais txog qhov ncaj ces ncaj tib yam xwb na yom, ncaj tib yam nkaus xwb yom. Nej saib qab yom, saib nej nyiam li cas yom. Kav ces tib hom kav na yom, hais txog qhov ncaj ces yeej ncaj ib yam, tib hom kav yom, tib hom koob, tib hom vau tag nrho yom. Tej cov no ces yog vau to yom, lub ntawd ces yog vau toos. To ces to li no yom, cov ntsia no tuav xub rau ces tuav xwb yom, qhov sib txawv ces sib txawv li no. Ces nej nyiam rab twg los tau yom. Rab no nws pas yav cua heev na yom, nws pas yav cua heev. Rab no nws yuav ib noj cua loj zog, muaj zog heev, leej twg xav tua kom muaj zog ces hom no ne yom. Ho rab no rab pem ces xuav xis na yom. Muab nej saib seb nej nyiam hom twg yom, nej nyiam hom twg ces nej ceeb rau kuv ces kuv mam li xa rau nej na yom, kev pem thav rau nej. Tsis luam nqe xa yom, nqe xa taag haj na yom, nej nyob ze kuj them me yom, nej nyob deb kuj them ntau na. Kwv tij Hmoob hais lus yooj yooj yim yom. Kuv tuaj yeem yuav xa tau rau nej kom raws nej lub siab xav yom. Tab sis ua ntej nej yuav khoom ces nej cam me ntsis nyiaj kuv thiaj pom qab xa rau nej yom. Tsam ib pliag kuv xa mus txog ces nej ho tsis kam yuav ces kuv ho poob nqe tsheb xa mus mus los thiab cov no kuj tsis yog ib yam khoom yuav zoo xa ua si thiab yom. Thiab kuv muaj mos txwv ntau yom, leej twg xav yuav mos txwv los thab tau na yom. Thiab kuv muaj cov moj na yom, moj no coj los tsau rau cov tactical los yog factor na, laib yam nkaus na yom. Kab ces kuv muaj muag thiab na, ib xub no yog 100,000 xwb na, leej twg yuav los kuj noog tau yom. Cov moj MC K2 no muaj na yom, ib lub no yog 500,000 na, cov no ib lub yog 650,000 na yom. Leej twg xoom cai no los noog tau na yom. Li ntawd na, sib ntsib dua na yom.